Louange, gloire et honneur au Seigneur bon et miséricordieux. Il s'est abaissé en sa compassion, s'est incarné en notre chair. Pour sauver les mortels, il a de son libre vouloir goûté la mort et descendu au séjour des morts. Il a réjoui les disciples par sa résurrection. Il a illuminé les peuples par son salut. À lui le bon, la gloire, l'honneur et la souveraineté, aujourd'hui et tous les jours de notre vie et pour les siècles des siècles. Verbe éternel du Père, qui donc aurait qualité pour exalter l'océan de ta tendresse? Quelle voix serait assez sainte pour te bénir? L'esprit de l'homme et sa langue sont impuissants à décrire les prodiges que tu as accomplis le jour de ta glorieuse résurrection. Et maintenant, nous te demandons, Jésus-Christ, par la vertu de nos prières, le pardon de nos péchés. Accorde aux opprimés la délivrance, aux captifs la libération, aux exilés le retour, aux pauvres les moyens de subvenir à leurs besoins, aux pécheurs le pardon, aux justes la persévérance, aux orphelins un toit, aux veuves la consolation, aux pasteurs le discernement, aux malades la guérison, aux soignants la santé et la force, aux étudiants la réussite, aux travailleurs la persévérance, et aux défunts l'éternelle communion, ton céleste royaume. Ainsi nous pourrons à l'unisson te glorifier avec le Père et l'Esprit Saint, maintenant et pour les siècles des siècles.